Указ Президента Республики Южная Осетия. Присвоить очередное воинское звание полковник подполковнику Пухаеву Владимиру Эдуардовичу, министру обороны Республики Южная Осетия. Товарищ Верховный Главнокомандующий Вооруженными силами Республики Южная Осетия, подполковник Пухаев для получения очередного воинского звания. Служу Республике Южная Осетия. Честь имею. Президент Бибылты Анатоли хъахъхъӕнынады министр Пухаты Владимиры булкъоны цинӕй хорзӕхджын кӕнгӕйӕ баныфсӕвӕрдта, ног министр кӕй ӕххӕст кӕндзӕн йӕ комкоммӕ хӕстӕ ӕмӕ уый та хорзӕрдӕм ӕндавдзӕн ацы структурӕйы чи службӕ кӕны, уыдоны ӕфсӕддон цӕттӕдзинадыл ӕмӕ сӕ цардыл. Министерство обороны – это структура государственной власти. И каждый из вас, те, которые принимали присягу, принимали присягу перед народом Республики Южная Осетия, начиная от президента и заканчивая рядовым солдатом. Мы служим народу Республики Южная Осетия. Мы служим государству, за которое отдали очень много жизней защитников Отечества. И звездочки, и погоны, говорил один из командующих воздушно-десантными войсками. Это просто железяка. Но за эту железяку каждый военнослужащий проливает пот и кровь. Театралон фӕзуаты хъахъхъӕнынады министрады дӕлбар службӕгӕнджытимӕ фембӕлды рӕстӕджы президент фехъусын кодта, зӕгъгӕ, цӕмӕй не фсӕддонтӕ сӕ цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕной, уый тыххӕй уавӕртӕ ис нӕ республикӕйӕн ӕддейӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон полигонты. Дзырд ма цыд ӕхсӕнадӕмон ӕдасдзинадыл дӕр. Хъахъхъӕнынады министр кусӕгон балцы уыд Донбассы, уым фембӕлд Хуссар Ирыстойнаг ӕфсӕддонтӕй Уӕрӕсейы ӕфсады чи службӕ кӕны ӕмӕ ма бархионтимӕ. Уыдон иууылдӕр тох кӕнынц нацизмы ныхмӕ, уый ныридӕгӕн куынӕг куыннӕ рцӕуа, уӕд махмӕ дӕр уыдзӕн ахӕм уавӕр, банысан кодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг. Сегодня, к большому сожалению, мы видим, как фашизм процветает на Украине. По уничтожению тех ростков того фашизма, который сегодня есть в Украине. Задача наша – быть готовым к выполнению возможных поставленных задач, гордо нести знамя Министерства обороны и государственный флаг республики. Мы должны понимать, что если мы их там не добьем, завтра они будут здесь, в Абхазии, где угодно. Этого мы позволить не можем. Президент ма хъахъхъӕнынады министрады службӕгӕнджытӕн арфӕ ракодта Стыр Уӕлахизы бӕрӕгбоны цытӕн, загъта сын ӕфсӕддон ныфсхастдзинад ӕмӕ уӕлахизы сӕраппонд бӕрзонд цӕттӕдзинад. Кокойты Анжела, Гуыззыттаты Сӕрмӕт, Къусраты Тамерлан, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон.